Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Yah, tapi menyadi oha menyadi begulai baru kitai lemai tu au aaa sigi baka iya menyadi kitai sigi tai nganti sambung sera tu kujung ke agi endang sigi patut mega kitai nganti laban kitai ka nemu nama utai ke nyadi ba pengidup sida tu sada Panggau Libau menyadi tusun ke 31 enda berasai ti dikira ngena bulan ngam-ngam sebulan ti sehari siti tusun au aaa. Ba tusun ke 30 tadi dia ada ku ngeleka kita menyadi ba entang tudah Kumang Panggau Libau ke datai ba langkau apai tuai enggau indai enggau indai tuai orang siku. Nya alai lalu ngangau mega iya. Nya menyut kebang tuak dua dua melaki bini nya tadi nah. Meda indu siku ke bajik amat nadai alah kira enda kala seduai meda orang ngemajik nya ooh bajik endu ngemalai wai. Tang enda telaban ke indu nya. Nya menyu mansang lelaki tu tadi sama menga enggau nyenguk ba mua pintu langkau seduai iya. Laki iya tekenyit, bini iya tekenyit. Huh. Sama enda dapat nyaut. Semadi mekumang nanya baru. Wai. Lalu jadi langkau seduai deh wai endo ku ngenatai kediri. Pia ku tudah kumang. Lalu nyaut mega indu nya. Au lalu ai lalu ai jadi jadi nadai nanggul nadai penti pemali. Nya alai meda nya meka nya lalu tama mega tudah kumang. Lebuh ke tama ke telangkau seduai dua nya lalu berumban mega bebantai ke utai ke patut. Taja pa seduai nadai tentu tak pemisi. Em laban ke kediri ri nguan menua nya. Ari gaya pengidup seduai mega kumang sigi nemu. Em seduai dua melaki bini tu sigi nadai orang ke nupi. Nadai uhh penatai ke bukai. Semina ke asi lalu lauk mega baka nya. Nya meh utai ke dibantai ka. Tuak sigi nadai enda nemu ngaga seduai dua melaki bini nya. Ketambah ke datai tu indu. Enda ibuh mega dibantai ku utai pia. Baka nya mega enti nunda ke penatai temuai kelia munya menyadi nang terbantai ke orang mega sirih pinang ngeruku semua tang tu nadai. Engka nya mega chara lebas basa orang di menua nya laban nya ke menua munsuh. Tang tudah Kumang tu enggai nyadi nyangka sengapa dalam ati iya engka nadai utai baka nya. Dia Kumang lalu bejaku enggau seduai iya. Uhh wai nadai ngawa wai anang kiruh enda ibuh mantai bebantai ke utai. Aku tu enda lama semina mansa aja pia ku tudah Kumang. Nya alai bejaku mega laki tu tadi orang lelaki. Iya nama pejalai deh wai. Mansa menua kami duai. Jarang orang mansa menua tu. Enda mayuh. Ti ukai kami serumah enda mansa tu wai. Sebut ka laban kena ngelala enda mega kala meda di. Nya alai nyunda malu madah kediri empu ai. Tak tekenyit mega ati. Gudah di kediri ri enda begulai enggau orang ke lelaki. Tak siku iku. Pia ko tudah apai tuai nya bejaku enggau tudah Kumang. Au kediri mah aku ai nyadi aku tu tadi ngiga endung malai. Nya meh bakih aku kaban aku ngelama tau. Pia ko tudah Kumang. Nyut kenyit dua iku nya. Endai sapa dih dah. Iya ku petunggal iya empu. Pia ku tudah Kumang Panggau Libau nyaut dua iya. Empu ari menua jauh ditu enti pia anu ai. Au jauh menua jarang nemu ai. Agi kita diau di menua Daluh Madang Buluh kelia kala aku ngemuai kia maya agi mit. Tang diatu aku ke datai ba menua kita peda te nadai. Tenyu nadai orang. Nya meh aku tu aku tu ku bejalai nujah bekau kaki mensia. Nya aku berati ke tujah kaki nya ke tunga kitu ka. Kediri di menya wai. Au kediri kediri endang nadai orang enggau aku. Opo pia ku jaku berani amat. Ka penda berani wai ga aku belengau. Lengau ke sida aya menyadi aku mega. Nya meh aku ke datai nemu ai. Pia ku tudah Kumang landik enda ari menyadi musin ke semua cherita. Nya alai ninga tudah Kumang ke berandau munyi nya. Nya meh apai tuai nya lalu bejaku enggau iya. Uhh kami udah pindah ari menua nya wai. Lama udah pindah. Nyu lebih ari beberapa taun udah pindah ari menua nya. Suba amat meh kami dia. Tang diatu orang udah pindah. Wah dini udah orang bukai dah. Tak seduai aja. Ya kini ketunga kita serumah bukai dah wai. Enda patut seduai dia aja. Ya lapa seduai enda nitih ke orang. Pia ke tudah Kumang. Nitih ke orang meh kami duai suba wai. Eh nya mai tak bejaku munyi nya tak tetak pandak ka. Pegila lusa ti orang nanya berita baka nya mensaut baka nya mesebut. Pia ke tudah lelaki nya. Beserara ke meh duai wai. Enda begulai enggau orang da seberai dia. Eh. Da seberai dia nama ku nadai meda orang enggau nadai meda rumah panjai da seberai tadi. Pia ke tudah Kumang. Haa nya meh wai. Eh ati Orang sengapa ukai orang besau kami menua enda ulih meda nya. Enda ke nuan melaki bini enda lah meda nya wai. Anang ke ka meda orang. Kukuk manuk orang enda ulih ninga. Salak uduk orang enda ulih ninga. Lesap wai lesap. Gasak ke engkerabun apai tungkai. Bisa nya penemu apai tungkai. Pia ke telai dua-dua nya. Ngicha ke orang bukai enda ninga nya tadi dah ku jaku. Nya nama meh seduai enda ulih enggau orang. Lapa ga agi kediri ditu. Nyamai agi seduai enggau orang din belalai ngambi kena peda munsuh. Ih enggai nyadi wai. Jai adat. Jai jai adat. Nyebut sebut ka orang ke benama Tongkai. Apai empu pun sebaka. Endo ngemalai da taban ku ai. Menyadi di nya tunggal nya. Ukai taban nyadi menyadi, ukai taban nyadi anak iya baka nya. Nyu baka taban ke ka bemunsuh, ka bebunuh. Oh da menyadi. Huh. Mata nyu. Terangkat asai pending. Tudah Kumang ninga munyi nya. Taban ukai gaya menyadi, ukai gaya anak. Nyu baka ke naban ke ka bebunuh, ka bemunsuh. Eh kati ku dah. Tungkai enggau Bujang Ilang menyambar suba. Ukai nya temanah enda nengau indu ngemalai. Temu rita nya dah. Huh. Munyi ku orang wai. Salam ke nadai mengguna. Hmm. Kai orang enda nemu perangai. Nya bini apai tuai nya suba dah. Udah dipasung tudah Bujang Ilang menyambar. Nyentuk ke anak iya ke lenyau ke dikandung ka. Ha nya ke tusi dua diku nya suba ba ayur. Tusi baru ba Kumang. Kasih endar. Ha nya mah ketegal ke nuai kenda berumah enggau orang uhh wai. Kepa nya. Ukai begulai enggau mensia. Begulai enggau antu jelu. Ke baka nya. Pia ku jaku nya nyu gidan dua dua nya. Nyu kitai enggau enda memunyi ne menyadi sigi baka iya. Iya nadai agi meduai ulih nyemerai ke seberai ti baka nya deh wai. Au nadai ulih lama udah enda kapa ke nya. Lengau enda mah. Sayau ke menua enda mah. Ngentak suba ukai menya tak rumah tak manah wai. Semina kita belangkau ari tisi orang ke meduai dia. Tu sama nadai ngawa. Kesema ke munsuh wai. Mumpung pala ke nuai nadai menya guna. Lak kapa enda penjam mata. Pia nadai meh kaban belayan. Pia ku jaku ba tuai nya. Iya seduai enda nangi ti munsuh bukai. Ih munsuh ngapa nya enda nangi wai tang munsuh ari menua Panggau Libau. Nangi kami duai. Semina maku kena kala ka enggau orang munsuh enggau orang. Orang bekayau enda enggau orang bekayau. Huh. Tesebut orang mangku tu pasuk kain bini. Nya, nya jaku orang. Nadai guna ga pengidup baka nya. Pia ku petuai nya. Nya alai nyuruh pandak kitai cherita menyadi Kumang Panggau Libau ke nerima berita baka nya. Nya baru iya madah. Mupuk aku ke seberai wai au, enda aku lama, enggai ke aku enda datai-datai. Alang-alang ga aku udah datai kitu ke kang uji ga aku tama ke menua nya kiya lagi ga aku ngangau ari emperan da seberai nya. Pia ku tudah Kumang. Au uji embuai kangau kena ngawa engka anu nulih engka orang ulih ninga jaku di. Gedi ukai orang bukai segetas darah enggau sida nya ti dipetunggal endu ngemalai. Pia da ku laki nya nimbal. Seduai ka kini duai. Uhh. Kemenduai engka ka pulai kin ke tembawai lama. Ka ngambi ke engka utai ke bedau din. Kena ngidup kediri empu telangkau ditu pama mah. Oh anang guai ti seduai deka pulai nganti aku. Laban aku jalai ke sama nya ga tengah tujah aku. Nganti aku datai duai daya ibu au. Wai au, pia ku tudah Kumang. Huh. Au, ga dia anang lama. Nadai aku lama. Nya alai tudah Kumang lalu nurun baru. Nurun tudah Kumang bentara ke sepiak ai menyadi ai sungai. Nya mih ada merening ke seberai. Perening ke seberai endang amat, sigi amat. Emperan dia besai endar. Tawas mega emperan nya dia. Semina depeda tanah nadai mayuh utai tumbuh tang kayu minggil-nginggil tinggi amat siti di tengah-tengah emperan. Tu. Ditu meh rumah panjai orang nya pia deka jaku. Ku agi gamal enda dipeda. Tang meh ke bendar segi amat bisi dia. Bau mandi bekau orang mandi nyebeka nyuku sema jaku menyadi nyebeka chapak burung. Endang dipeda tang mensia nadai ulih peda. Laban pendai nya sama diseberai pendai dua-dua nya. Kati ku enda disium bau mandi ne menyadi ti orang nutuk ba kepau langgir nya. Nya kena orang kelia mandi bebasu betuchi. Ulih disium kumang nya. Ni ulih kira. Nya alai iya bejimat kenyingkang kaki. Laban kenang segi bisi ajih ada ngelayang iya sungai nya menyadi nadai terengkah kaki ulih iya. Ngelayang seberai lalu datai. Mua ari ili pendai. Enda iya lalu napat ke tengah. Nya melebuh ke datai mua ari ili pendai. Dia deh Kumang menyadi. Iya lalu berunding. Bekeni chara iya ka nama keterimpu ba menua nya. Rumah orang nadai deh peda. Endur nadai temu. Tang semina temperan nya meh ke temu iya. Dia tudah Kumang menyadi tada nyepu. Bulu bunsu anak bunsu sepandai biak. Disepu iya bulu nya tadi peda tada berasap nyadi mansut ke api ari sepu tudah Kumang. Ditunu iya meh ku reti tadi bulu nya tadi. Ukai disepu ngasuh chelap nyadi tada sepu ngasuh angat. Nyelai endar. Idup mapi nya baru iya ngunsut ke tunu bulu burung nya tadi ba entang kulit mata iya ari baruh enggau ari atas sepiak kiba sepiak kanan. Lalu ke nya mega lalu dikendas ke mega ba bulu bansu iya. Nya baru iya meda utai amat dandang nyadi. Tinggi amat rumah panjai. Nya. Begantung. Ti agi ke memekang pemanjai sangkuh enda entu alah achuk ke ari baru rumah. Enda datai. Amat tunjung apu ku mang mua ari ili pendai laban iya ulih ninjau utai nya ari jauh. Nyu regah. Kenu ku pendiau rumah panjai orang nya ari ili nyentuk ke ulu kin panjai amat. Amat mayuh orang menua tu pia ku jaku tang menemu amat nyelalai ke utai. Nasit bisi bulu. Anak bunsu sepandai biak endang nya betuju nya kebuah ninggal bulu iku. Pintar. Anak bunsu pandai biak. Amat nulung endar. Nya alai tudah Kumang lalu meratika pendiau orang ke nurun salat. Ama nurun ama niki. No. Enda nemu ku agi wai tangga orang. Nya alai enda jauh ba tengah-tengah. Entara tanju orang nya mia meda langkau siti ada begantung. Huh nyin endur iya. Endur endu malai laban ke tusi. Tudah ayur deh nitih ke cherita anak bungsu sepandai biak ba langkau gantung endur naruh tudah endu malai. Dia dekumang Panggau Libau menyadi iya lalu berunding. Enti iya ngena pendiau iya ke bajik baka nya, kenda sebaka enggau orang menua nya tentu orang nemu iya tu tadi datai ari endur bukai. Aaa. Nya mia tu tadi ada berunding laban iya ke segi te pintar. Berunding tudah kumang iya lalu nukar nukar pendiau diri empu sebaka-baka enggau endu ngemalai. Kati ko enda ingat menantu iya empu. Baka nya gamal gaga iya iya empu menyadi pendiau, tubuh, moa da dajih kia. Peda te nyebuk berai ai ujan nyala. Hari mega baka nya nyebuk tepak labuh rangkang. Lebuh maya Kumang ngajih ke tubuh diri empu ke bebali nyadi endu ngemalai sepai bunga angi. Nya alai, semudah ke nukar tubuh diri empu, nya baru iya ida jejunuk bejalai ari ili. Napat ke orang ke benung mandi da pendai. Dia da bala orang bukai adat kenyit. Meda endu ngemalai tak bisi bejalai ari ili pendai. Nya. Apo wai, endu ngemalai datai wai. Udah ulih nerejun diri iya. Ri langkau gantung. Lepas enda malai wai lepas padah kita aya kita din tungkai rumah din. Pia ku jaku. Nya meh indu ke sekeda kasih ke endu malai mega lalu menagang. Iya anang madah ke wai. Kasih endu. Lama kita enda begulai enggau endu. Iya kapa kita ka madah ke nya. Ukai iya jai enggau kitai. Nya ukai chara kitai gindu nya wai au anang papas. Pa enda rindu begulai enggau kitai dulu ari tu ga anang madah. Ii ti kitai enda madah lagi sayat orang kitai. Iya ku jaku nya nyu alah ku jaku nya. Nya alai tudah ku mang lalu nyemak ke diri empu. Nama gaga kitai bau, pia ku jaku. Ih mandi kami endu, lama enda meda deh endu, sekumbang ke dikurung orang belangkau gantung. Au nya mah aku lama endar mah aku udah enda meda kita. Ku nyuka mandi nya mah aku ke nurun. Angat endar dilangkau. Nya meh orang ngasai ku tanya tanya nyelai. Laban ke ditemu sida iya, enda ulih pansut ari langkau gantung, ku udah dajih ke apai tungkai. Reti nya tadi enda sengapa ulih mansut ke nya nama penemu pabu. Pia da ku jaku. Ih, iya nemu aka di tungkai di pansut endo. Ngai ke di merinsa gasak ke orang. Ku sekeda menyadi ke sida kasih. Ih kapa nya deh. Nemu-nemu aku mansut kediri. Ku merinsa, merinsa ga parai, parai kena ngawa. Ni ku iya mah. Lagi pulai meh aku ke rumah meda meduai apai. Ku tudah Endung Malai, Kumang Panggau Libau tadi ke bebali nyadi Endung Malai. Huh, amat pintar. Nya alai mupuk sida ke indu nya tadi temu mandi, temu mandi, Kumang mega nitih ke sida nya sama mega baka ke bela temu mandi. Au, ha mupuk dulu ku menyadi diatu iya ka mansang ngagai bilik sida iya. Ya, baru tudah tungkai nemu ila ngadang deh tungkai. Kumang Panggau Libau nya tungkai. Ba mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.